Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alladzi akramana bi nuril Islam wal hidayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad, nabiyillah wa sahibil barakah, wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Para jamaah salat subuh berjamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nikmat Islam, iman, nikmat sehat afiat, èparèngè nikmat nglaksana'aghi sala sèttong kawâjibhânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto salat berjamaah. Sè ka'dimma ka'dinto termasuk lampaèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân lampaèpon para ghuru-ghuru abdhina. Bahkan awasiat jhâ' sampè' ngaleppasaghi dhâri dua hal. Allahyarham, di antaraèpon ghuru abdhina, di antaraèpon Kè Khalil Sidogiri. Ka'dinto awasiat jhâ' sampè' ngalepas dua hal, èngghi ka'dinto ngajhi sareng salat berjamaah. Selalu awasiat dâ' ka para santrè kaangghuy dua ka'dinto sè èghâbây wiridan. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è ka'dimma'a saos, è ka'dinto dua wirid, èngghi ka'dinto ngajhi. Mon ta' ngajhi, salat berjamaah. Sampun ka'dinto, ka'dinto sè palèng penting, tojjhuwân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ odi' ngajhi ka'dinto cara kaangghuy ibadah sè saè, salat berjamaah ka'dinto tojjhuwân kaulâ sareng panjhennengngan sè èdhâbuwaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ta' dhâddhiyâghi kaulâ, dhâbuna Allah Ta'ala, al-jin, jin bân manossa kecuali ibadah kepada kaulâ. Ulama ka'dinto naksèrè, pas ajâgâ salat. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' bisa ajâgâ salat kecuali ajâgâ hak-hak salat. Èngghi ka'dinto ajâgâ tata kramana salat, ajâgâ syarat-syarat salat. Sè ka'dimma è dâlem kitab Ihya Ulumuddin, salat nèka bânnya' tata kramana. Bâdâ è dâlem fikih, salat secara fikih. Bâdâ salat secara tasawuf. Bâdâ èpon jhughân akhlak, akhlak-akhlakèpon salat. Sè ka'dinto ta' bisa kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngalakonè kecuali kalabân samporna. Artèpon asolat kalabân samporna, èngghi ka'dinto asolat kalabân ngalaksana'aghi berjamaah. Dhâddhi, kaulâ sareng panjhennengngan dhân-kadhâng mon aghâbây roma terro bhâghusân, andi' roma terro bhâghusân, andi' mobil terro bhâghusân. Dhân-kadhâng ngobângè èpon ghâghâlâ panèn, andi' tebbhu terro èrabhu palèng bhâghus, andi' padi terro panèn palèng bhâghus, nyarè sè palèng bhâghus. Ponapa ibadah panèka kodhu sè palèng bhâghus. Kadhi kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, adhâghâng terro palèng saè, ollè sè palèng saè, ompamana adhâghâng terro palèng larès, panèn terro palèng bhâghus, andi' compo' terro palèng bhâghus, andi' mobil terro palèng bhâghus. Sapanèka jhughân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nèka parlo mabhâghus è dâlem urusan ibadah kaulâ sareng ajunan. Ta' bisa bhâghus ibadah kecuali èlaksana'aghi kalabân berjamaah. Èlaksana'aghi kalabân berjamaah. Sampè' è dâlem kitab Ihya Ulumuddin, ka'dinto èsebbhut orèng sè asolat berjamaah panèka bisa makala orèng sè asolat kadhibi'. Walaupun èpon ghâghâlâ orèng asolat kadhibi' ka'dinto kalabân persiapan pagghun, pagghun kala sareng orèng sè nglaksana'aghi solat berjamaah. Langkong-langkong kaulâ sareng ajunan manabi aberjamaah nèka è masjid, è musholla, sedangkan masjid ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan kaonèngè nèka termasuk rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toron maghfirahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nurun ala nur, sholat ka'dinto cahaya, masjid ka'dinto cahaya, sadhâjâ ka'dinto nurun ala nur. Ngaollè kedua, ngaollè pan-bârâmpan kabhâghusân. Maka dhâri ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, alhamdulillah, èparèngè istiqomah ngalaksana'aghi kegiatan jhât-ngajhât dhâ' ka para kanca, para tarètan, kaangghuy semangat sholat berjamaah ka'dinto, kaangghuy semangat alèng-lèng ka'dinto, mulai dhâri 2004, mon ta' kalèro, mon ta' taon 2001 napa 2004, kita mabâdâ majlis kuliah subuh berjamaah sampè' mangkèn, mandhâr moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala barokahèpon majlis ka'dinto, sholat subuh berjamaah, para bhâlâ tangghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ panèka aghâbây kesadaran kaangghuy ngalaksana'aghi sholat berjamaah. Para tamu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngalanjuttaghi pamaosan kitab Arba'in Nawawi. An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Ansari Al-Badri. Èriwayataghi dhâri Abi Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Ansari. Uqbah bin Amr Al-Ansari ka'dinto andi' compo' Al-Badri è Badar. Sè ka'dimma terjadi perang pertama kali sè anyebâbbhâghi Islam ka'dinto mennang. Kanjeng Nabi ka'dinto perang selama 27 kalè, otabâ 28 kalè, ta' toman kala. Kecuali sèttong, èngghi ka'dinto perang Uhud. Apa-napa Kanjeng Nabi ka'dinto perang Uhud ma' kala? Karena è bâkto perang Uhud, para pasukan perang ta' ngalampa'è, ta' atoro' dhâbuèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi sè laènna ka'dinto selalu mennang, sakabbhiyânna perang selalu mennang. Perang Badar napa polè. Sampè' ka'dinto èsebbhut, ka'dinto èsebbhut, "Hukiya an ba'dihim, qala, katabtu asma'ahum wa hafidtuha wa kuntu as'alullaha bihim al-fatha aqiba kulli sholatin." Kaulâ nolès nyama-nyama sahabat ahli Badar. Sahabat ahli Badar nèka jumlana 313. Jumlahèpon perang Badar ka'dinto 313. Èapallaghi nyamana ka'dinto. Barokana ngapallaghi ka'dinto, "Falam yamdi alayya illa ayyama qalail hatta razaqani Allahu al-fatha." Maka barokana ngapallaghi para syuhada Badar. Syuhada Badar nèka para orèng sè aperang sareng Kanjeng Nabi è dâlem perang Badar, èapallaghi, ètolès, èapallaghi. Maka Allah Ta'ala aparèngè ghâmpang dâ' ka orèng sè ngapallaghi kanto, èparèngè ghâmpang futuh. Èparèngè ghâmpang, èparèngè ka'dinto kabukka', èlmona kabukka'. Èlmo kabukka' nèka ta' èpangghi. Dhâng-kadhâng bâdâ santrè apolowan taon, pagghun ta' ngartè. Ngajhi kètab pagghun ta' onèng. Ternyata saarè, lagghu' saarè, mondhuk korang saarè, artèna lagghu' ambu, èparèngè futuh sareng Allah Ta'ala. Kètab èparèngè bisa sadhâjâ. Dhâng-kadhâng orèng ibadah ka'dinto dhâng-kadhâng makè ataonan, ta' onèng rassana manis ibadah. Kèng la abhâjâng, asojud, aruku', asojud, aruku', ta' onèng dâ' ka rassana. Dhâng-kadhâng sareng Allah Ta'ala barokana istiqomah. Èparèngè futuh sareng Allah. Èpapaddhâng alam malakut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpapaddhâng sifat haibana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orèng ka'dinto ngarasa'aghi, arasa'aghi rasa manis, halawatal iman. Manis iman èparèngè rasa sareng Allah. Dan ka'dinto ulama, sebagian ulama adhâbu, "Kaulâ ngaollè futuh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana nolès nyama-nyama syuhada Badar." Maka dhâri ka'dinto Imam Al-Barzanji nèka ngarang kètab khusus è dâlem perang Badar sè nyamaè Jariyatul Qadar fi Syuhada Ahli Badar. Ka'dinto sè ngarang Imam Al-Barzanji, nèka biyasana èbâca bân hanya orèng-orèng tertentu. Allahu a'lam. Abdhina mèreng dhâri ghuru dhân kaulâ. Ka'dinto bâdâ ulama dhibi' ahli ngamallaghi ka'dinto, nyamana Syekh An-Nahwi dhâri Maghrib. Dhâddhi, maghrib. Dhâddhi, mon ngajhi, mon maca ka'dinto, dhâddhi kan ta' terasa. Artèna ta' kècètan. Èbâca badriyatun wa fathi burhani fahal uliyatun fi syartiha sirrun dhahar. Èbâca sadhâjâ ka'dinto. Èparèngè mustajab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè karomah sè sangat luar biasa. Bân jhughân ka'dinto bâdâ nyama sholawat badriyah. Sholawat badriyah, kèng coma ta' secara sèttong-sèttong. Bi ahlil badri ya Allah. Ka'dinto sholawat badriyah. Tapè ta' sèttong-sèttong. Ka'dinto jhughân rajâ faedana. Malah dhâbuna ulama, manabi terjadi musibah, terjadi masalah, ka'dinto tawassul kalabân sholawat badar, fa insyaallah èparèngè ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ka'dinto, sè angriwayataghi ka'dinto termasuk Uqbah bin Amr Al-Badri, nèka semma' contoh sareng peristiwa Badar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna mimma adrakan nas." Saongghuna mimma adrakan nas, dhâri bhârâng adrakan nas sè nemmo pasèra manossa, adrakan nas kang nemmo sapa manossa min kalamin nubuwah, sakèng kalam nabawi, dhâri dhâbu kanabbhiyân al-ula sè partama. Manossa ka'dinto aghâdhuwi kalimat sè ka'dimma kalimat ka'dinto dhâri Kanjeng Nabi mèreng. Dhâri Nabi Musa mèreng, dhâri Nabi Isa mèreng, dhâri Nabi Ibrahim mèreng, Nabi Sulaiman mèreng, Nabi Daud mèreng. Sadhâjâ para nabi adhâbu ka'dinto. Ponapa dhâbuwân sè salalu èdhâbuwaghi sareng para nabi? Èngghi ka'dinto, "Idza lam tastahi, fasna' ma syi'ta." Kalimat sederhana, coma ka'dinto dhâddhina karokonan, dhâddhina kasaèan dâ' ka sakabbhiyânna manossa. "Idza lam tastahi." Mon sampèyan ta' andi' todus, mon sampèyan ta' andi' todus, "Fasna' ma syi'ta." Maka ta' napa pon, lakonè sadhâjâ. Mon sampèyan ta' andi' todus sebagai manossa sè èparèngè akal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasna' ma syi'ta." Maka lakonè. Bhârâng-bhârâng dhâri sampèyan bebas sampèyan. Tapè ca'èpon Allah Ta'ala ka'dinto, nèka termasuk, napa nyamana, amar ka'dinto, parènta ka'dinto termasuk ancaman dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè umpamana sampèyan ngalakonè bhârâng sè kasokan, enga', èngghi, "Fa'lamu annakum majziyun bih." Saongghuna sampèyan panèka bhâkal èbâles bhâreng sampèyan bihi kalabân amal. Lakonè kasokan panjhennengngan. Sampèyan umpamana ta' andi' todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aparèngè bâkto Allah Ta'ala 24 jam. Allah Ta'ala aparèngè kawâjibhân coma 20 mennit ngalaksana'aghi sholat wajib. Umpama ta' èlakonè sareng panjhennengngan, terserah lakonè. Kèng kaonèngè panjhennengngan bhâkal èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan umpama èwâjibhâghi sareng Allah Ta'ala ngalaksana'aghi pasa 30 arè. Allah Ta'ala aparèngè arè dâ' ka ajunan è dâlem sataon 336 arè. 30 arè sareng panjhennengngan ta' èlakonè, ya torè terserah. Coma kaonèngè panjhennengngan mon ta' todus ka Allah Ta'ala. Mon ta' aghâdhuwi todus dâ' ka Allah, maka lakonè terserah sareng panjhennengngan. Coma enga', panjhennengngan bhâkal èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ka'dinto kalimat sederhana, kalimat sè ka'dimma kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Ta'ala èparèngè napa nyamana larangan, tapè larangan ka'dinto bersifat napa nyamana, merengis, bersifat napa, tahdid, bersifat èpon ghellâ' ancaman. Akadhi kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, umpamana nèngalè na'-kana', bâdâ na'-kana' santrè, andi' pao. Paona kèyaè pas naè' na'-kana' santrè, terrossaghi naè'. Terrossaghi naè', umpama, èpaghi. Terrossaghi naè'. Ka sabâli' jhâ' èsoro sareng kèyaè. Ya, arèya soro jhâ' toron, pon terrossaghi naè'. Otabâ panjhennengngan mondhut nyor, umpama, bâdâ nyoro orèng, umpama panjhennengngan naè', kaulâ sareng panjhennengngan naè', terrossaghi naè', ya. Bânnè èsoro naè'. Hakèkatta nèka kalimat sè sanget berrâ' dhâ' ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Dhâ' ka'dinto anandhâ'aghi Allah Ta'ala aparèngè errèm dhâ' ka kaulâ sareng ajunan. Aparèngè errèm. Ponapa errèm? Todus. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èparèngè sèfat todus. Ngala' ha'na orèng todus. Anapa? Jhâ' bânnè kaulâ sè lesso. Mè' ngala' ha'na orèng todus. Berrâ' todus ka'dinto. Èparèngè sèfat todus nèka luar biasa. Èpon ghellâ' ngala', èpon ghellâ' ka'dinto ngalakonè bhârâng sè ta' pantes, ompama ghâlènon, pas bâdâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tabângkang, èngghi ghâlènon, pas bâdâ tabângkang. Iyâ, ka'dinto. Kadhâng-kadhâng mon bâdâ lèndung, akadhi bâri', malem ghânèka bâdâ lèndung. Kadhâng-kadhâng rompaè, mandi bâdâ lèndung kalowar. Mandi bâdâ lèndung kalowar, ta' enga' jhâ' abâ' nèka ta' akalambhiyân. Pas dâteng ambu lèndunna, pas enga'. Lha, nèka todusna luar biasa. Lha, nèka todus. Andi' sèfat todus manossa. Lha, ka'dinto sèfat todus nèka èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-haya'u khairun kulluh." Dhinèng sèfat todus panèka bhâghus sakabbhiyânna. Sèfat todus nèka bhâghus sakabbhiyânna. Mala Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ katamoyan orèng mator, orèng ka'dinto ta' langkong, "Kyaè, kaulâ nè tarètan todus, Kyaè, todusân. Apa ghânèka todus, apa ghânèka todus?" Dâ'. Lagi, "Fa innal haya khairun kulluh." Dâ', tinggal, tinggal. Karena todus ka'dinto nèka bhâghus. Sakabbhiyânna todus nèka bhâghus. Kecuali dhâbuna Kanjeng Nabi, sèttong. Kajhubâ'. Todus ngalakonè kabhâghusân, todus ajhâuwi kamongkaran. Nèka ta' parjhughâ. Artèna ca'èpon sè ghellâ' nèka bânnè todus nèka, kèng tako'an. Dhâddhi, ca'èpon sè ghellâ' todus ngalakonè kabhâghusân, ngalakonè kabhâghusân todus, bânnè todus nyamana nèka. Padâ sareng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, bâdâ orèng ca'èpon sè ghellâ', "Lah, kamma sampèyan?" "Oh, kaulâ nèka bâdâ è kantor." "Lah, anapa sampèyan mè' ta' alako?" "Kaulâ tawakkal." Tawakkal sareng males mirip-mirip. Tawakkal sareng males mirip-mirip. Dhâddhi bâdâ istilah makè todus sareng tako'an nèka mirip-mirip. Orèng todus. Ca'èpon sè ghellâ'. Asarèn ca'èpon sè ghellâ' sareng matè mirip-mirip. Abdul maut mirip-mirip. Tapè ka'dinto, sakabbhiyânna todus, sè salaèn ghellâ' ka'dinto, èbitong bhâghus. Dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kadhâng nèka kaloppaè. Kanjeng Nabi ka'dinto asyaddu haya'an minal adra. Panèka sangat todus, lebbi todus daripada parabân. Lebbi todus. Pernah sèttong sa'at Kanjeng Nabi ka'dinto kasèngkap, ghâlènon, bettessa kasèngkap. Saamponna kasèngkap, èbukka', lo Kanjeng Nabi nèka muwira, artèna ca'èpon ghellâ' pèpèna ka'dinto mèra, dhârina todus. Polana napa? Bettessa kabukka'. Kaulâ sareng ajunan dhâng-kadhâng jhâ' lèma paddhâng. Jhâ' lèma paddhâng kaulâ sareng ajunan. Dhâng-kadhâng lèma ghellâ' ngangghuy kalambhi jhâ' lèma tèntèng. Dhâddhi, padahal Kanjeng Nabi aghâdhuwi sèfat sè sanget aghâdhuwi asyaddu haya'an minal adra. Lebbi todus daripada parabân. È dhâlem ponapa saos tèngka ghulâèpon Kanjeng Nabi nèka todus. Kanjeng Nabi carana sadhâjâ ka'dinto aghâdhuwi sèfat todus. Maka dhâri kanto, Kanjeng Nabi ka'dinto dhimèn è dhâlem peristiwa Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi ka'dinto mator karènganan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan èparènta abhâjâng è dhâlem saarè 50 bâkto nèka wajar, ca'èpon Kanjeng Nabi. Wajar, jârèya kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat ètokta' sareng Allah. Dhâddhi, ca'èpon ghellâ', akhèrra Nabi Musa mator, "Ta' kèra kowat ommaddhâ sampèyan." Mènta karènganan. Kanjeng Nabi nèka nyo'on karènganan sampè' dhâri 50, abhâjâng 50 bâkto sampè' lèma bâkto. Saamponna lèma bâkto, Nabi Musa nèka mator dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mènta karènganan polè sampèyan, Muhammad, ommaddhâ sampèyan ta' kèra kowat 50 bâkto." Dhâddhi, la karè kèr-pèkkèr, abâ' bhender jhughân Nabi Musa. Jhâ' dhâng-kadhâng mon Jum'atan tok saposa abhâjâng. Artèna mènta polè karènganan, mon karènganan ommaddhâ sampèyan. Lah, Kanjeng Nabi nèka todus, abbhu. Mon pas sampè' mènta polè karènganan, Kadhi napa muamalah manossa dâ' ka Allah Ta'ala? Tarèng cè' sarana. Akadhi ghâmbhârân ghellâ' ka'dinto, Allah Ta'ala aparèngè saarè nèka 124 mennit, 1400 mennit. Mon èbitong saarè nèka korang lebbi 1400 mennit. Sedangkan kewajiban Allah Ta'ala, mon kaulâ èlakonè sareng ajunan sadhâjâ, solat lèma bâkto coma 25 mennit. Lah nèka pas ompamana èkorangè polè, napa ta' kudus? Jadi bâdâ panjhennengngan, bâdâ orèng, ompama tabâr mobil, mobilla saè, kenapa nèka èjhuwâl 10.000? Lah, artèna todus mon èjhuwâl 10.000, itu sè mobil larang, èjhuwâl dâ-budâ. Sè mellèya todus, masa nèka pantes 10.000? Seharusnya nèka èarghâi, ya, mon seghellâ' 50 juta, otabâ 100 juta. Nèka ompamana èpatabâr sanèka, kaulâ ta' poron kaulâ. Bânnè kabhungan, bânnè ka. Nèka jhâman seghellâ' sèpat todus kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Aghâbây sèpat ka'dinto. Dhâbunèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna dinana," nèka "hadza la yuslih." È sèttong sisi Kanjeng Nabi adhâbu, "Saongghuna aghâma kaulâ panèka la yuslih, ta' bhâghus. Ponapa aghâma ka'dinto, ponapa dinana, li mustahyin, kaangghuy orèng sè todus." Sè maksud, ponapa'a todus ngalakonè kabhâghusân. Èpakona bhâjâng todus, ompama entar ka masjid todus. Lah nèka ta' bhâghus nèka. Entar ka masjid todus. Èpakon nyepon seghellâ' ka'dinto ngalakonè kabhâghusân sè laèn nèka todus, nèka ta' bhâghus. Tapè manabi todus secara jabali, todus secara nyepon seghellâ' pembawaan, maka panèka èbitong bhâghus sadhâjâ. Maka dâri ka'dinto, Kanjeng Nabi è dâlem hadis laèn adhâbu, "Innal iman wal haya'a muqtarinan." Saongghuna iman sareng todus nèka abhâreng. Ponapa'a todus nèka atamba, maka imanna atamba. Ponapa'a todus kaulâ sareng ajunan sadhâjâ korang, maka imanna ka'dinto korang. È dâlem sèttong laèn èdhâbuwâghi, "La imana lima la haya'a lah." Tadâ' kaimanan kaangghuy orèng sè ta' andi' todus. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, adhâbu para ulama, "Al-Islam adabun, adabun kullu." Islam nèka akhlak sadhâjâna. Todus nèka manabi èbungkos kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn, nèka èbungkos kalabân akhlak. Dhâddhi akhlak ka'dinto nèka sè maèndah todus ghellâ'. Bâdâ orèng nyepon seghellâ', napa aghâdhuwi sèpat todus, nèka berarti aghâdhuwi akhlak. Lah, bhungkana nyepon seghellâ' intina todus. Manabi buwâna todus, ponapa buwâna todus nèka? Buwâna todus èngghi ka'dinto akhlakul hasanah, èngghi ka'dinto akhlak sè saè. Allah yarham, kaulâ mèreng, Allah yarham dâri Ka' Hasan. Kaè Imam, Allah marhum, al-maghfur lah ka'dinto, bâdâ è makam è bârâ' ka'dinto, bâdâ makam è bârâ' abdhina sareng ajunan. Nèka salalu messen dâ' ka santrè po-seppona. Kaè Imam ka'dinto salalu messen akhlak. Orèng santrè nèka sè nomer sèttong nèka akhlak. Karna akhlak nèka jhâpon seghellâ' patèna èlmo. Patè. Onèng kènè. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mon terro ngaollèya patè berrâ'. Pertama, kodhu mekka bâto. Dhung-kadhung kodhing, dhung-kadhung mental teppa' pasèran dhibi'. Mon orèng ta' toman mekka nyor, nèka dhung-kadhung lèya'. Pas nèka lèya' seppet, èbukka' seppetta. Samponna èbukka' nèka ternyata è kodhing bâdâ sè lebbi ghâli dâri seppet. Napa? Bâto. Samponna kènèng bâto ka'dinto èpekka, bâdâ nyorra, jhâpon seghellâ' nyor nèka èperres polè. Lo èperres polè, la perressan ka'dinto patèna nyamana, patè. Dhâddhi perresna nyor nèka ènyamaè patè. La akhlak ka'dinto nèka patèna èlmo. Lerres èdhâbuwâghi sareng almarhum Kaè Imam Arifin ka'dinto, nèka jhâpon seghellâ' akhlak ka'dinto patèna èlmo. Sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-haya'u khairun kulluh." Todus nèka bhâghus sakabbhiyânna. Artèna orèng manabi andi' akhlak. Akhlakka sakonè', èlmona sakonè', tapè aghâdhuwi akhlak. La nèka ta' èlang èlmona. Sampè' ulama ka'dinto adhâbu, "Al-ilmu kal ma' wal akhlak kal wi'a." Èlmo ka'dinto akadhi aèng, Sedangkan akhlak anèka kadhi bâddhâ. Semakin bânnya' èlmona, maka mon ta' andi' bâddhâ, èlang. Èlmona bânnya', tapè sobung bâddhâna, èlang. Èlmona bânnya', adâ' bâddhâna, èlang. Tapè èlmo sakonè' bâdâ bâddhâna, pagghun èbâddhâi. La bâddhâna èlmo nèka akhlak sè bhâghus. Nèka sè èdhâbuwâghi serrèng-serrèng ka'dinto. Mala ka'dinto bânnya' è alumni Posopo nèka bânnya'. Mon ngajhiyâ èlmo, dhimèn, dhimèn. Alhamdulillah, mangkèn ka'dinto èpon Bu Mambaul Ulum nèka bisa maca kètab, nèka èparèngè èpon ghellâ' tahsin maca kètab, ka'dinto mala ka'dinto bâdâ Ustaz Habibi nèka termasuk èpon ghellâ' ketua Ikatan Musyawarah Antar Ma'had. Ya, alhamdulillah, èparèngè amanah. Nah, termasuk è ka'dinto bâdâ hafalan Quran, è ka'dinto termasuk bânnya' pendidikan-pendidikan sè laèn. Lah, dhimèn, dhimèn ka'dinto èsebbhut mon ngajhiyâ èlmo kaghânjhâr. Mon ngajhiyâ èlmo kaghânjhâr. Tapè mon ngajhiyâ akhlak kabânjâr, Jo. Dan nèka dalilna, ya, Allahyarham Bang Kayi Imam ka'dinto, nèka nekkanaghi dâ' sifat todus sè sangat luar biasa. Akhir mala mon ngèrèngaghi dâri biografina Bang Kayi Imam ka'dinto, Allahyarham, santara, nèka, dârina todus, èkatodusin sareng orèng. Dhâddhi orèng nèka mon todus, èkatodusin sareng orèng. Mon lèbât ka'dinto, jhâlân dhimèn toko mobil. Mon mobil èsotong berrâ' mangkèn. Dhâddhi mon dhimèn bâdâ sepeda pancal. Sepeda pancal napa adâ' kaya adâ', èsotong, ètonton. Ètonton. Mon samangkèn nèka ta' kosong. Karena napa? Amobilan sadhâjâ orèng. Pas nonton mobil, lesso. Mobil ètonton. Pas motor umpama NMAX, juara aja NMAX. Pas nonton na'-kana' kènè' lesso. Gini, ini mau dibilang akhirul akhlak. Ka'dinto luar biasa. Akhlak sampornana, Masya Allah. Nèka termasuk di antarana sangat èhormat sareng Kè Suhud. Kè Suhud nèka manabi karabuwân Bang Kayi Imam, ka'dinto èyater. Dâri dâlemma, dâlemma jhâu padahal dâlem Kè Suhud, èyater sampè' ghân embong. Kè Suhud ka'dinto ngater, Allahyarham, pon bânnya', napa nyamana, bahkan awasiat. Kè Suhud ka'dinto awasiat ka pottrana, dan kaulâ mèreng langsung dâri Ra Ahmad Al Khairat, pangasuh Al Khairat. Kaulâ ollè wasiat dâri Abah, èpakon jhâ' pegghâ' dâri èpon ghellâ' ka'dinto, èpakon jhâ' pegghâ' dâri pottrana Allahyarham Bang Kayi Imam Arifin. Ka'dinto di antarana lerres samangkèn pas teppa' bâdâ neng è makam Allahyarham Bang Kayi Imam Arifin abahas masalah haya, abahas masalah todus, ka'dinto cè' sangat teppa' karena beliau Allahyarham ka'dinto akhlakka sangat luar biasa. Akhlakka èpon sangat èjâgâ sampè' ka'dinto ngaollè barokah, Mambaul Ulum ka'dinto ngaollè barokah, moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èparèngè barokahna Allahyarham Bang Kayi Imam Arifin. Sè songkan moghâ-moghâ èparèngè sehat, sè aghâdhuwi hajhât moghâ-moghâ èparèngè tekka hajhât, moghâ-moghâ sè aghâdhuwi usaha èparèngè laris usahana, moghâ-moghâ sè aghâdhuwi pertanian moghâ-moghâ èparèngè barokah pertanianna, moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè aghâdhuwi otang èpalunas otang Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè rejhekkè sè halal, sè barokah, kaangghuy ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluarga kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, pottra-pottra sholihin sholihat. Rabbana, nikmat Islam sareng iman sareng husnul khotimah. Moghâ-moghâ èkateppa'aghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jumat sè bhâkal dâteng, insyaallah bâdâ è Masjid An-Nur Brongkal. Ka'dinto mator, salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.